yazi enye into efuna uqwalaselwa guys ile tendency yenu uma niyocinga fani uba nine-right yokhomenta amasimba ogqiba xa niphendulwa nibe ngabokuqala ukhaya mani uqada andiyazi uba i-victim mentality eniyithatha phi imani le but ayizulunga apha kum akhona amalungisa okwenyani efowunini ingelosi zezulu ezifana nobethusile kanje imagine bra kwii-comments zakho kuthi gqi isimenxe sirandom sithetha obubhanxa but because ungumzalwane funeka ube nice every day ube down to earth uphendule ngele bhayibhile because you've got shit to lose but not apha kum mtshana you take it there I'm taking it further you stoop low I go underground mtshana andinaso isikhathi soba i-bigger person especially if nguwo osukele mna ifana nezi zimenxe zingena-approach xa udibana nazo apha esithubeni ufika umuntu ekugxavula nje nanjani na andiyo tu indawo enxilela ke mna ke mtshana nempama yam ayikho kude awuzokwazi kaloku uni-approacha ngathi u-approach utshomi yakho ugqiba umengeno nakufollowisha hawu nosikuyeke naloo following fondini uba u-expect into yoba mna mandinyamezela ububhanxa ungena ubutolerata wena xa ndinobuzisa kuwe kudala mna ndatsho fondini uba andiyo-celebrity andingosaziwayo andiyo-influencer zonke ezi labels zenu andizifuni nihlele kakade nizinika abantu niphinde nizixuthe xa kuthande nina ninye right fucking there ke if nicinga fani uba mna ndizawuxhomekeka kuni akho celebrity apha akho fans sisonke qha ingaqhelani amatswele